Diretora Jerál Prestasaun Servisu Saúde, Odete da Silva Viegas, husu ba populasaun sira labele hola oklu ne'ebé fa'an arbiru iha média sosiál tanba la garante ninia orijinalidade. Odete da Silva Viegas hato'o mensajen ida-ne'e hafoin partisipa serimónia tomada pose ba Konsellu Diretiva Institutu Nasionál Saúde Públiku iha Timor-Leste, segunda-feira, loron 17 fulan Abríl tinan ne'e. Nafatin, atu hodi Ministériu Saúde nia naran, hakarak hato'o katak meius hotu-hotu ne'ebé mak atu bele prevene ita-nia han, maka la presiza uza objetu oioin, liuliu ókulus ne'ebé maka agora fa'an, i ema prodús karik iha uma, kazeiru, atu mós binókulu ka teleskópiu, di'ak liu maka medidas preventivas di'ak liu maka ita la presiza uza, i hela matik iha uma, i labele sa'e ba loro. Tanba konsekuénsia depois de eklipse solár, se ita la halo tuir regras ne'ebé maka ita Ministériu Saúde hato'o tiha ona, nia impaktu ba longu prazu maka ita-nia matan sei beot, ita labele hetan kura ba ida-ne'e. Tanba radiasaun ne'ebé maka husi eklipse solár ne'ebé maka sei fó, maka'as tebes. Tanba ida-ne'e maka husu dala ida tan apela ba populasaun tomak atu dia 20 de Abríl, hotu-hotu bele hela hakmatek iha uma, la presiza halo movimentu sai dala uma, la presiza hateke mós ba iha eklipse ne'e rasik, maske ita iha kuriozidade atu haree, maibé ita mós tenke hanoin katak saúde matan importante. Matan hanesan órgaun vitál ida ba ita-nia moris. Se ita-nia matan maka belek, ita sei labele hala'o ita-nia funsaun normál hanesan baibain. Tanba ida-ne'e maka ókulus ne'ebé mak fa'an iha li'ur, ka ita hatete katak iha ona ISO, ita labele garantia nia orijinalidade husi ókulus ne'e rasik. Aleinde ne'e, Diretora Jerál Prestasaun Servisu ne'e dehan, komunidade sira la presiza uza instrumentu oioin atu hateke ba eklipse solár, di'ak liu hakmatek iha uma, no labele halo movimentu bá-mai iha oras haat nia laran. Tanba daudaun ne'e iha ema balu mak lansa ona propaganda oioin hodi hola oklu, nune'e di'ak liu mak labele uza oklu, no iha situasaun saida de'it, Ministériu Saúde, Diresaun Servisu Ospitalár no SNAEM preparadu iha territóriu saida de'it mak akontese, sei halo kedas transferénsia hodi atende maluk sira. Reportajen Ana Rosária Jacinto K, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.